السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل البيت مثابة للناس وأمنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الحج البيت الحرام من شريعة ركنا، وصرف وجوهن بالبيت العتيق ذكرا أسماء ربه الحسنى. اللهم صل وسلم وكرم وبارك على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله تعالى عز وجل، أما بعد. Al-Mukarramin, para alim, para ustadz, para guru-guru ngajhi, tokoh masyarakat, wa nakhussu bi dzikri akhina fillah, Lora Banan, Lora Solihin Syekh, Al-Ustadz Abdul Wari, Haji Abdul Faruk, Omar Faruk. Ta' loppa dâ' ka Aba Kholik, jhughânan selaku sahibud da'wah, Wafdullah, tamu Allah adalah Muhammad Heri Hartono beserta Ibu Halimah jhughân Finalia, sè sanget abdhina amolja'aghi, para hadirin, para onjhângan sè èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asokkor dâ' Allah pada kesempatan malem samangkèn, kaulâ sareng para ajunan masih diberi sehat oleh Allah sehingga bisa memenuhi undangan èpon tarètan bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto Heri Hartono dalam rangka walimatus safar, dalam rangka walimatul umroh, sè ka'dimma sakejjhâ' aghi' tarètan bhâdhân kaulâ Muhammad Heri Hartono beserta raji juga ibu panèka bhâdhi berangkat pada malem Sennèn kaangghuy alaksana'aghi ibadah umroh dâ' Mekah Madinah. Semoga kalabân kompolla kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, kalabân du'ana kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, Muhammad Heri Hartono beserta Halimah jhughân Finalia panèka diselamatkan oleh Allah, paèntar sampè' palèman polè dâ' ka ka'dinto pangghunan. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tetep èlimpa'aghi dâ' ka junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, para tarètan, parlo èkaonèngè bahwa walimatul umroh ka'dinto ta' samè bân walimatul urus. Mon walimatul urus, ta' osa abâlâi. Mon walimatul urus, ta' osa ngajhi. Marè èpakabin, marè èakad nikah, makè pas èpacetthata ta' masalah, ten. Ta' osa abâlâi, pon ngartè mon ka'dinto. Tapi ketika walimatul umroh ka'dinto, semuanya harus ngaji. Sadhâjâna kodhu ngajhi. Mangkana mon bâdâ orèng entara umroh, moro mangkat tanpa berguru, kadhâ' tanpa tanya dulu pada guru ngajinya, pada ulama, panèka perjalanan yang tidak etis, perjalanan yang tidak benar dan tidak dibenarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengapa demikian, para tarètan? Bâdâ sala sèttong carèta neng è kètab nganèka. Lambâ' ghi' è zamanna Mekka panèka tidak berkiswah, ghi' ta' samporna. Orèng sè hajji panèka hanya ribuan orang, mon mangkèn kan ampon jutaan orang. Pada waktu itu, malaikat Jibril berupa manusia turun è Mekka panèka bertanya kepada salah satu tamu Allah, atanya, "Hei fulan, orèng sè entar ka Mekka satèya bârâmpa jumlana?" Orèng panèka ajâwâb, "Ta' onèng." Ko' atanya polè ka bâ'na, "Orèng sè ètarèma, sè dâteng satèya hajji menghadap Allah, bârâmpa hajjina sè ètarèma bân Allah Ta'ala?" "Ta' onèng." Malaikat Jibril ajâwâb sè aropa manossa, "Satèya sè dâteng dâ' enna' 6.000 orèng, sè ètarèma bân Allah Ta'ala hajjina pèra' nèng nem orèng." Ma' saka'dinto para rabu, è can sè ghi' buru. Ketika walimah, ketika mau menghadap Allah, baik haji akbar maupun umroh, panjhennengngan kodhu asakola kaadâ', panjhennengngan kodhu ajhâr kaadâ', panjhennengngan kodhu ngajhi kaadâ', bârâmma cara-cara yang sekiranya sè ta' dhâddhiyâ bhâtal wajib umrona, sè ta' dhâddhiyâ bhâtal wajib hajjina. Kalamon panjhennengngan tidak mengerti kriteria ka'dinto, maka khawatir panjhennengngan panèka umrona bhâtal ta' ètarèma bân Allah, maka sia-sia panjhennengngan mengeluarkan uang sebanyak 35 juta kali tiga. Èman-èman, termasuk tarètan bhâdhân kaulâ, moghâ-moghâ tarètan bhâdhân kaulâ panèka akan mengambil hikmah-hikmah apa yang akan saya sampaikan ka'dinto. Pertama, malè ta' sia-sia hajjina. Bân polè mangkèn panèka bânnya' orèng umroh, orèng entar ka Mekkah nèka, Pak. Bânnya' orèng ngoca' entar rekreasi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca' entar umroh, entar rekreasi, ghânèka dhuli pabhendher. Malè ta' èadzab bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhidhâ, Pak. Orèng entar ka Wali Songo, orèng entar rekreasi ka man-ka'man bhidhâ bân aziarah dâ' ka makbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Acabis ka Rasulullah, jhâ' padâ'aghi bân entar ziarah-ziarah laènna. Kenapa? Karena neng Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajhâri, sè partama khusus dâ' ka Herianto, ma'lè panjhennengngan ta' èkoca' entar rekreasi dhâggi' bân orèng. "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Nyampornaaghiyâ sampèyan Heri bân binèna bân rèng seppona, al-hajja dâ' hajjina, wal umrata bân umrana, lillahi, niyatèn semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la èniyatèn karena Allah sadhâjâ, maka Allah panèka bhâkal narèma umrana, maka Allah panèka bhâkal narèma hajjina. Tetapi samangkèn panèka juga banyak kebalikannya, para tarètan. Orèng entara umroh mapolong obâng ghi' ngètangè, berangkat umroh sangkèng karena terro èoloka Pa' Ajji. Bâdâ napa bhunten? Orèng entar umroh, orèng entar haji, bâdâ sangkèng karena terro èoloka Pa' Ajji, Bu Ajji. Bâdâ napa bhunten? Bâdâ napa bhunten? Tako' sè ngoca' rèng Kerang Baru. Bânnya', Pak. Bânnya' orèng entar umroh, entar haji nèka kèng terro atèna tidak berniat ibadah kepada Allah, kèng karena lè'-molè'na terro èoloka Pa' Ajji, terro èoloka Bu Ajji. Bânnya' kanca kaulâ panèka berangkat umroh, molè bi' kaulâ èsapa, Pak. Nyamana Kahar, Her, Kahar, ta' atolè, Pak. Her, Kahar, ta' atolè, Pak. Katemmo neng è majelisan, sapa bân kaulâ? Her, ta' atolè. Katemmo neng è kobhurân, parappa'na ziarah, sapa polè bân kaulâ? Her, Kahar, ta' atolè, Pak. Kaulâ pas nyoba ngobâ, Ji, Ji Kahar, aghellâ' pas, Pak. Mèsem, pas. Lha nèka. Mangkana kalau niatan panèka berniat sangkèng karena terro èoloka Pa' Ajji bân Bu Ajji, maka umrona panèka tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga Heri bân rajina bân rèng seppona panèka niat ibadah dâ' ka Allah Ta'ala, niat bertazkiyatun nafsi, niat nyoccè'è abâ'. Orèng umroh, orèng haji, panèka maso' dalam kategori tazkiyatun nafsi, nyoccè'è abâ', abersèyan abâ', mènta sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbanyak baca shalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jikalau ka'dinto yang menjadi niatan, kalamon ka'dinto ampon sè dhâddhi tojjhuwân, palèman ka compo', kayaumin waladathu ummuh. Molè ka compo', akadhiyâ bâji sè ghi' buru kalowar dhâri kangkangnga embu', bersè, ta' abhâkta dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga Heri sareng keluarga mampuwâ menjalani apa yang saya sampaikan. Yang kedua, hati-hati, Heri. Perjalanan haji panèka banyak godaan. Sebelum berangkat, sampè' dâ' ka pesawat, sampè' dâ' tempat Mekkah Madinah, panèka banyak ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma ujian panèka napa polè sampèyan nyambi rèng seppo, sènga' pasabbhâr. Nyambi rajhi, sènga' pasabbhâr. Ketika rèng seppo panèka duka ka sampèyan, ketika rèng seppo panèka nyerangap ka sampèyan, Heri, ghulâ mènta nyo'ona pasabbhâr. Ketika pun juga demikian rajhi nyerangap, nyenthak ka sampèyan, sampèyan kodhu sabbhâr karena itu adalah utusan dari Allah, èojhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa demikian? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man hajja lillah falam yarfuth walam yafsuq, raja'a kayaumin waladathu ummuh." Sapa orèng sè hajji lillahi, semata-mata karena Allah, falam yarfuth. Pertama, ta' ollè berbicara jorok. Neng è Mekkah, neng è Madinah, ta' ollè berkata-kata jorok, janco', colo'en, umpamana ta' ollè. Ta' ollè. Pokokna kata-kata kasar tidak boleh. Walam yafsuq, dan tidak boleh berbuat jahat, fasik, dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya berbuat fasik, berbuat dosa, nyakè'èn ummi, nyakè'èn rajhi, nyakè'èn ca-kanca, nyakè'èn kèbân sè bâdâ ka'dissa', panèka termasuk sebagian daripada yafsuq, ta' ollè. Ka'dinto yang akan membatalkan hajji umrona bân membatalkan hajji-hajji sè laèn. Kènga'è nèka, Her. Dhâddhi, kalamon ka'dinto ampon sè èkalako panjhennengngan, Heri, mampu menjalaninya, maka panjhennengngan palèman dâ' compo', sadhâjâ keluarga panjhennengngan akadhiyâ bayi sè ghi' buru keluar, yang keluarnya panèka dari Allah tanpa membawa dosa satu pun. Moga-moga Heri bân keluargana ètarèma ibadah umrah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parlo èkaènga', Heri, kelanjutan. Rasulullah adhâbu, nèka perlu diamalkan sesampainya ke sana. "Salatun fi masjidin, salatun fi masjidi," kata Rasulullah, "afdalu min alfi salatin fima siwa illa fil Masjidil Haram." Asholat abhâjâng è tang masjid, kata Rasulullah, yakni è Masjid Nabawi, neng è Madinah. Afdalu min sholati alfi, lebbi utama ghânjhârânna, min alfi, katèmbhâng dâri 1000, sholatin fima siwa, asholat di laènna Masjid Nabawi. Kacè' 1000, Pa'. Abhâjâng neng Masjid Nabawi, ghânjhârânna ngaollè 1000 dâri Allah Ta'ala. Asholat neng Masjid Nabawi dinilai ibadahnya, sholatnya menjadi 1000 dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kalako, Heri, kalako ghânèka man-èman. Sekali kita melaksanakan sholat zuhur, 1000 diangkat pahalanya oleh Allah. Asar, 1000 diangkat pahalanya oleh Allah Subhanahu, sampè' dâ' ka sobbhu. Terus kemudian kelanjutan dari dhâbu, "Wa man shalla, wa shalatu fi Masjidil Haram afdalu min mi'ati alfi shalatin fima siwa." Abhâjâng neng è Masjidil Haram, neng è Ka'bah, di dalam Masjidil Haram, di dekat Ka'bah atau jauh dari Ka'bah, sè penting di dalam Masjidil Haram, ponèka ghânjhârânna 100.000 kalè katèmbhâng abhâjâng è masjid di luwarna Masjidil Haram. 100.000. Neng è Madinah, can sè ghellâ' neng è Masjid Nabawi, ghânjhârânna 1000, neng è Masjid Haram èngghi ponèka 100.000 kalè. Oleh karena ka'dinto, kaulâ menghimbau, menyampaikan dâ' ka tarètan Heri, panjhennengngan è ka'dissa' melaksanakan qadha sholat. Laksana'aghi qadha sholat, mengganti sholat. Ghântè'èn sholat tako' mè' bâdâ sholat sè ètinggal lambâ'ân-lambâ'. Ghântè'èn neng kassa' dhuhur, kaulâ niyat aghântè'èna sholat dhuhur empa' raka'at. Ta' osa ngadhep kiblat pon sampèyan, langsung karena kiblatta bâdâ neng dhin sampèyan. Kaulâ niyat aghântè'èna sholat dhuhur empa' raka'at karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar, asholat empa' raka'at. Asar pun juga demikian. Kaulâ aghântè'èna sholat asar empa' raka'at karena Allah Ta'ala. Neng è ghânèka, Pak, sekali kita melakukan sholat, 100.000 sholat yang pernah kita tinggalkan, maka èsamporna'aghi bân Allah pas èpagenna' sholatta abâ' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka pentingnga orèng dâpa' dâ' ka Mekkah Madinah. Jadi, sholat ibadah ponèka 100.000 neng è Mekkah, neng è Madinah ponèka 1000. Mon urusan sè laèn ghulâ ta' onèng, Pak, karena ghulâ ta' toman mangghi tafsir kèya. Syarah kètab, sarana kètab nèka ghulâ ta' mangghi kèya. Akadhiyâ apolong bân binè neng è Mekkah, neng è Madinah, nekket sakalèyan, bâ' padâ'â ghânjhârânna bân solat sè ghellâ'. 100.000 ghânjhârânna. Ompamana padâ, bângo' nekketta bhâi. Nekket binè neng è Mekkah, apolong bân binè neng è Mekkah, mon ghânjhârânna padâ bân solat, bângo' èkalakowa ghânèka. Ta' sanèka, Heri nèka noro' sè VIP, sè bhâghus, hotella berdua. Ta' apolong bi' ummina nèka, ta' apolong. Nyaman wâ'-duwâ'ân ghânèka. Coba nya-tanya ka rèng Arab, Her, ghi, Her. Mon kèra ghânjhârânna nekket ghânèka padâ bân ghânjhârânna bhâjâng, atanya sampèyan, ros-toros, pon. Ros-toros, sobbhu, bâtek. Bâna-bânan sakonnè' dhuhur, bâtek. Mon ghânjhârânna kèra-kèra padâ bân solat sè ampon èlipet ganda'aghi sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi 100.000. Sè terakhir, para rabu, para tarètan sè samè molja, ghi panèka bâdâ duwâ' parkara. Di dalam Al-Qur'an tidak ada kata sebutan orèng teng hajji wajib èolok hajji, tadâ'. Di dalam hadis tidak ada hadis yang menguatkan orèng teng Mekkah èolok Pa' Ajji Bu Ajji, tadâ'. Namun, para tarètan, kita sebagai mukmin, kita sebagai muslim, tidak salah kita menghargai seseorang. Tidak salah kita menghormat seseorang. Tidak salah kita menghormat Mekkah Madinah. Bâdâ rèng dâteng dâri Mekkah, hajji maupun umroh, èolok Pa' Ajji ngèrèng kasokan panjhennengngan. Ngèrèng kasokan panjhennengngan. Mon kèra dhâddhi bhungana ka orèng sè èolok hajji, panggil hajji. Mon kèra dhâddhi pegghellâ ka orèng sè èolok, sè teng hajji pas èolok hajji panèka, jangan kita teruskan. Kenapa? Rasulullah berpesan kepada kita, "Man adkhala sururan 'alal mu'mini, khalaqallahu min dzalika surur sab'ina alfa malakin yastaghfiruna lahu yaumal qiyamah." Sapa orèng sè mabhunga'an orèng, sapa orèng sè masennengngan orèng, misalla samangkèn bâdâ sala sèttong orèng dâteng dâri umrah, dâteng dâri hajji, senneng èolok Pa' Ajji, senneng èolok Bu Ajji, kèng jhâ' nyarè, kèng jhâ' mènta, jhâ' mènta olok Pa' Ajji bân Bu Ajji, kèng senneng bhunga. Maka orèng sè mabhunga'an orèng ghellâ', Allah menciptakan malaikat sab'ina, sebanyak 70.000 malaikat, yang tugas malaikat panèka beristighfar kepada Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, ila yaumil qiyamah, sampè' arè kiyamat, anyo'onnaghi saporana orèng-orèng sè mabhunga'an orèng. Dhâddhi, mè' bâdâ orèng panèka kèra èkabhunga, teng hajji olok Pa' Ajji, olok Pa' Ajji. Kenapa ma' harus olok Pa' Ajji? Ma'lè bâdâ dus-todusna, Pa'. Karena pon dâteng dâri Mekkah. Dhâng-kadhâng orèng teng di Mekkah panèka jân meller, bâdâ. Bâdâ sè dâteng Mekkah sajân bagus. Makanya itu inti daripada orèng mabhunga'an orèng panèka Allah akan menciptakan malaikat sebanyak 70.000 malaikat mengistighfarkan orèng sè mabhunga'an orèng sampè' arè kiyamat. Conto neng sound system samangkèn. Mon bâdâ orèng aparlowa, pas sè andi' sound panèka dâteng ka towan roma, "Pa', dighâl pon, Pa'. Sound-na ca'an ghulâ, solarra napa ca'an ghulâ, dhâ'âr ghulâ mellèya dhibi'." Ghânèka mabhunga orèng. Mabhunga'an orèng panèka bhâkal èpabhunga bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi conto ka sound, ghi ya mon padâ ya malolo, pas enga' ka bhândhânna dhâggi'ân ko' ngabi' bârâmpa sound rè ko'. Dâri itu, para tarètan, banyak jalan sè bisa mabhunga orèng, bânnè ghun karo ngolok Pa' Ajji malolo, tapè banyak. Moghâ-moghâ ponapa sè èpadâpa' panèka rajâ'â manfaat dâ' ka Heri sakeluarga bân dâ' ka kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Atas kacangkolangan bân kahilafan, anyo'ona ma'af. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.